Það getur verið snúið að pakka Homeblest heilfeti kexinu niður svo öllum líki. En við erum alltaf á verði. Þess vegna geta þeir sem vilja láta súkulaði snúa upp, opnað pakkan öðru megin. En þeir sem vilja láta súkulaði snúa niður, opna pakkan bara hinu megin. Það snýst bragðið og allir ánægðir. Homeblest, gott báðu megin.